Anon. Selle tee peale. Olema! Jau! Näh, meil punt koos, kus läheb. On teil mingi plaan ka või? Äh? On teil mingi plaan ka või? Ei ole puud. Tulla.
Keskel. Tämä maapinta on jumala kylmä ikka. Thank you.
on, Andrus? 7 täällä. No. Ma mõtlesin, ma ei viitsi uputa ja ma tulen vaikselt vaatasin. Kõik läksid munad on nii vette, et võiks kelloks kuivaks jääda. Aga no ei jäänud, Rein. Kask läbi saanud. Ta ei paneme minema. Üks veel. Sa ei näinud, kuidas ta läks või? Lendas üle raisk. Me mingi tead meelitame seal, kurat normaalne vend on täie pasaga raisk. Ja kõige kuivem ka, noh. Ja siis oled see esikule kuivatele ära, siis tõestid kõik. Naerata, ma saadan su naisele, et sul on natuke aega täna. Kohe ei jõua, jah. Mina ei tea, selle läheb kõige oovem siin. Tämma vints pingule! Ei, ta üritab tagasi. Ei, ta sai päris selleks tasakaalude päev. Kule, kas tagasi läheb tagasi? Oota, vintsi tossi peale läksid! Ta läks... Oota, lõpa pingule! Vintsi tossi peale läksid! Thank you.
muidugi peab tegema. Ja jah. Vingemad pidi tees olema või? Vingemad pidi tees olema või? Niimoodi, et ta tuleb Annavere ja Muse selle tee vahelile või. Siin vähem kui 10 meetrit edasi läheb asfalt tee. Oi! Sa vaate veet pesema mind. Yeah.
vend? Kus üks vend on? Tuleb, sealt.